Mi kihalna mun. 1999 kum a kathilto, ataktak a kathilto, saulou cha hung gen ding kahi. Nitah khat hi phalbi lai, kaloi khat toh, kadongmanu toh, kaloipa dongmanu chu toh, bazar kai in kache u. In kahung kile kit lam u hin, adap thim ten jing a. Lampi kahung jot nauva hi lampam a mei kisem kamu uva. Kivaigei talou le hinailou chu tin, mei kisemna lam chu kajon u. Mei chu chomkhat ka-oi u ahile, kagei lah un, mi khat lungna deuh in, bang hina ji mei chu la oi u ahem, tin ahung kikou a. Ji kamei oi u chu ama a abang hel jing hi. Tin agen kit a, numei le la pang u bang hina ji mei chu la oi u ahem. Pasal teni vang bangma tikhel pon lau. Ahinla, numei teni chu boi ding la hiu ahung ti mok a. Jiphat a chu nop kasa pouvin, ale lang khat in lau le aum ahi. Keiun le kintak in, in kahung jon jing u. Kakikhen ding kon u hin, kakithopi u numei tegel chun, tuni keiu in ahung gik teu tin ahung jol u. Amau tegel hi in lou a umkhom ahiu. Numei ahi jeh u achang u lau hi ding ahiu a. Agikpi dinga eihung gen phat u chu, keiu tegel loi chan chun le kanoppi u, ajeh chu kadongma teu ahi gel bok u. In katung u an kanek u ahile, ka an nek laitah u hin kot ahung kikiu a, jiphat a chu kaloipa chun avahong ahile koima ala umpo. Ahinla, ji kot avahong jo kipat a chun, ka room sung u kaumna sung u chu amasa sangin ahung vot jo deu deu ta. Atil a chun bangma kahe jing pouva. Ahinla ahung khok deu deu phat a chun, bazar kakai u, kamei oi nauva kathilto u kha kageldoh tauva. Ahile, kalungthim u anom tapon, kalau mama tauva. Lau ji kabol thei la kanei dih pouva. Hetmilna ding ahi khak le tin, imut jing ding kago uva. Kaloipa toh keiu tegel lupna ding tong lai in kapha uva. Lungthim nomlou takin lupna kalum u. Kavak imut thak dek dek u ahile, kaloi numei tegel u chu man theilou gen in aphun chui chui sek un, achang le ahung nui sek u. Athugen ho u chu amau tegel gen dingin ma kasa ten tauva. Jiphat a chu light kavak on u, kaloi tegel u chu kava et u ahile, mitsang kau in eihung en u, kakeng un, la keng u mei a kihalpa chu kom u, tin nuisan toh ahung thu u. Jiphat a chun thil diklou um ahi kahedoh tauva. Ahin kei chu kakilau lou sah a. Kaloi tegel u chu tui kathe khum a, bangma aphatchom lou phat a chu, melo a thing kala, kathai a, thing tui chu kaphi khum ahile neokhat apha deu u. Jiphat chu dak kavak et ahile, jan dak 9 le minute 50 ala hita. Ken kaloi tegel u chu, jan hung sot le hung boi kit teitei ding ahiu ti chu kaheta. Jiphat a chu aguk chan kaloi te lah a chu kakilepdoh vak a. Mei ka oi nauva, eihoupi pa kianga kha kiche le eipanpi thei teitei in ati chu kagingcha. Jiphat a chu ama chu kajon a. Kapot til a chu bangma kahepo. Ahinla, in toh kakigamlat thim phat chun, husa kahe pan ta. Kanunga mi khat in eihung jui in, ahinla, kaet phat ahile koima kamu ngaipo. Chula akeng chot git kahe jel a, akeng chot git kahet phat a chu kavak et kit ahile, mi khat tulai a vaktho asam umlou atahsa chu mei a kihal gol in aum a, agim la namse mama jing kamu. Jiphat a chun hatla jen in katai a, mei kihalna lam kajon a. Mei kihalna mun ka oi nau kha katung phat a, kakinung he ahile koima kamu tapo. Ahinla kamei oina mun u chun mi khat ala um kit a. Jiphat a chu ken le kathilto jouseu kagen ahile, bangma dang le agen pon, kakenga kanung hung jui in eiti, ken le kajui jing a. Chomkhat jou in, in khat in eihung puilut a. Mei ka oi u, eilagai pa kha maiba thempu ala hi dan ahi. In katung u chun, maiba pa chun bangma dang le gen nailou in, ka in bangti la het ahem, eiti ngal jing a. Ken le eipuipa chu kavak kou got ahile, chu eipuipa pi chu amang jing ahile, maiba pa chun lungkham takin eihung en a. Jiphat a chu ken le thil umdan le kathilto ho jouse chu abul apat atop tenga kagen thak jung jung jing ahile, maiba pa chun ahethem ngal jing a. Jiphat a chu maiba pa toh kaloite umna mun chu kajon u. In katung phat u chu kaloipa tilou numei tegel chu mingol um in ala um tauva. Jiphat a chun kalau deu deu ta. Maiba pa chun lau kiu a eitin, asakhao in bang tui ahem khat aladok a. kaloi tigel u chu athe khum in, in gei ho vel in le athe a, ahile kaloi tigel u chu le apha tauva. Ahinla maiba pa chun tuni tak hi ji in ahin um ta kiu in, thitha ho la suklungnat u ahi tin agen a. Keu loi chan li chun chena di le kahe chom dik pouva. Lau la kalau bok u. Jiphat chun maiba pa chu tujan ei umpi din kajol u. Kipa kum takin maiba pa chu kajol doh u. Jan khovak in kakichu a. Jingkho hung vah phat in maiba pa chun kakeng un, che un la, jani la mei oina mun u khan ngaidam va don un. Ahinla numei tigel a sungin lutsak ta kiu in tin ahung taisan a. Jiphat a chu keu loi chan li chu le kin a kin in kache u. Numei tigel chu toh kikak deu in ka um u. Mei kihalna mun a chu ngaidam kadon un, ahile jini kipan a chun bangma katuak tapon, husa le kahe tapou hi. La hun mantam tak senga lei la ngaithah peh jeh in kakipah takset ahi. Video hi nilai ni Wednesday le kigin ni Saturday sina hung ki upload go jing ding ahi. Jijeh chun, je channel hi subscribe nailou la hi chun, la nop ahile subscribe kha mekin la, notification kha ala on in, thunthu nom taktak la ngai jing theina dingin.